Kardom, neli Run Ingti Kathar, pini adap abirta angton pen arju. Hills State Demand Front, HSDF, mass joining amei Nilip along kepadopon. MLA bangphu kilik apor nangtebok het bom pen ajok political party tin atum setame methang methang asong kachepahaiji aphan kangdang amei kepadopon bom ason thakthaksi Phaikuni niphai 28 arni Nilip Chokihola Chun Teron arong amekar Jirsong Kramsa ahem along HSDF mass joining amei padopon. Bangso amei along BJP, APHLC, Congress, ASDC a political party atum kadokave don 100 atum amethang aparty aphan ning kachethe kavedet pen ajok HSDF regional political party atum aphan ho-or pidunsi chingbedun. Bangso amei along Nilip constituency meiphu Inos Ingti pensi mei jaripon lapen luma husarpo kachetongdun do-an aphan setame constituency secretary Delbertson Tokbi pen ajoksi pachinipon. Central Committee pen luma husarpo kachetongpon lake Sarsing Terang, CC secretary, Dibusar Milik, assistant finance, Khonsing Ronghang, Financial Secretary, Ajit Tisso, Davidson Terang lapen Bidya Sing Teron atum chetongdun. Lapen bangso HSDF mass joining amei padopon along ke-ongdung kethe keding rat mekar HSDF aphan kekroi arat atum do-an setame cherap chetodunsi mei mesen pen pachunpon longlo. Nilip pen Philip Tisso, Karbi Anglong News. Aphrangsi piningve ladak Nilip constituency along, piningve ladak Teron arong along dak Kramsa ahem, ahem along nelitum Hill State Democratic Front, pithihek pen HSDF labangso regional political party ahin pen dak Nilip constituency committee atum patirpisi ladak nelitum mei chenglo. Labangso amei along nanglitum media korte atum ladak apor ateng pen nanglitum nangchetong unthek apot nanglitum aphan nelitum party hoi pen ning aklong pen choro parlo. Lapen thu je piningve ladak nelitum Nilip ahavar along mate Nilip constituency committee pen ladak Hill State Democratic Front, HSDF, regional political party ahin pen dak nelitum joining program mate mass joining program pedengponlo. Lasi labangso mass joining program labangso kedeng nangkok athepi abang lahenlo, kedamtang apor Karbi Anglong along national political party atum ningkan 30 chari chalomdet pen pusitame Karbi Anglong arat akar-i Article 244A mate Hemprek kangthim abangke alanglitum hang ingtungte, pi apotsi hang ingtungte ma pulo tangte, lake BJP ahut punoi ba kedamtang Congress ahut punoi sitame alanglitum ke triple engine lo, triple engine pulote ladak Diphu along sitame ladak ta national political party mate BJP lo, lapen Dispur sitame BJP lo, lapen ha Delhi tame BJP lo. Sitame ningkan 30 plengchong pen pusitame latum abangke Karbi Anglong arat akar-i Hemprek kangthim abang alanglitum van ingtungte. Apo pi apotsi van ingtungte ma pulote jongsi Hemprek kangthim vanji pulote alam jongsi keningjelo pulote alanglitum arpu pen ta damjui pu labangso kachephere masi alanglitum ningje haihedetlo lapen Karbi Anglong arat kar-i abangke alanglitum pepleng ingtungte lalo. Non kevangji MLA election alangtum along tin ta kachepate dunji aphan kachesik do. Labangso non kevangji labangso election mate 2026 labangso MLA labangso election ahut abangke nelitum Hill State Democratic Front, HSDF pen sitame nelitum dak Karbi Anglong East West pangrompet pen ladak LAC pho do, la pho along pen sitame nelitum a-candidate pen parjapdunrepji, lapen labangso keparjapdun nangkok adim abangke lalo, nelitum Karbi Anglong along arat akar-i labangso alam abangke assembly along mate Dispur along ke lamthe haladak isi angtong kachebidun longji aphansi nelitum chepatedunpo, laso kachepate along nelitum kachepahaidunji aphansi nelitum chesik chedangbomlo lapen haivekji pusi nelitum ning kachethe do. Sir, la piningve labangso mass joining along armu ko-an bak doji? Piningve ladak kopai keme la nelitum Hill State Democratic Front laso regional political parties tame isi kopai melo lapen dak Nilip havar along sitame ladak kejapon constituency committee atum kejapon sitame alanglitum ingtangkring lapen kemesen lapen nelitum Hill State Democratic Front labangso a-issue akemang mesen pu ajoinesi dak Nilip ahavar along sitame piningve kadokave amek prangpaksi don 101 ahemtun atum dak nelitum Hill State Democratic Front mate HSDF along nangchepa-okdunlo, labangso nangchepa-okdun along ke-ongdung labangke APHLC a-party pensi dak nangchepa-okdunlo. Sir, labangso program lapuson thakthak ke ladak anchot ma mate along kaprek ta lapuson dolo, sir? Labangso program ke nanglitum karju alam ke mepiklo, Lasi mo pen nelitum kadokave piningve ladak chetong rapet arat atum aphanta ning kachepathe lapen nelitum ning kachethe ta lalo, labangso Hill State Democratic Front mate HSDF atum abangke haivekji lapen lason thakthak a-program ke along kaprek tame nelitum la East West Karbi Anglong along a-constituency tin sitame ke-ongdung a-constituency along abangke nelitum lason thakthak a-program ke kedeng pon ta dopiklo. BJP a-political party atum non lom la patta keron bom lang bangso, penang atum ke duplicate pusi pu la ko-an ahok? Labangke ahoklo, nanglitum media korte atum karju alam sitame lake isi pen abang ingnek meme. Ingnek meme padim abang le duplicate pu abang lake kadokave tame chinilo, kopi apot ma pulote lake isi pudamlo pulote, lata isi a-department do. Revenue atum a-department do, dak in charge do, lapen in charge anchot dak le lang dak circle office do, hala circle along ladak Lands Mondol pen chenglok Mondol atum do, SK atum do, hala atumsi komat abangphu, komat abangpi aphansi patta pime ma pute hala dak ke survey damvek nai. Survey damsi four direction, east, west, north, south hedi ho. Laso four direction abang komat ma amen ma kopi pisi kedo ma hala ta mention peme nai. Lapen total land area ko-an do ma hala ke, mane survey pame, measurement pamesi lake patta abang ke pi unji. Lasi non lake duplicate apatta pu abang ke lalo, arong tin pen amen abang pon amat. Laso amen ateng pen alongle phelang konat, ko-an tong edun ne, konat tong ahoi adui ne pupe pin pensi alanglitum ning kehang ateng pensi serial number, patta number, lasonsi labang ke paklang pondet. Labang ke without measurement, di without survey labang ke ketia ta patta pi un-e, aron si ave. Sitame labang ke rat atum aphan kechobai chot pusi nelitum ahin pen tame rat aphan pacherok tokji aphan nelitum ahin pen lamthe pi ingtung. Pen laso apatta jongsi nanglitum ahokpet apatta pulote lake survey vek nai, lapen thu measurement vek nai. Measurement metik, survey metik ke lake longle ke lake duplicate patta pusi hok nangkokpo, lapen circle office along le dam pusitame labangso a-record ke ave. Just election labangso kechepahai isi a-policy, isi a-regime chot lake. Acha, la national political party atum BJP lapen Congress lason thakthak si, APHLC, ASDC atum, autonomous state mate Hemprek kangthim aphan chesong bom pu latum ahok chesong ma? Labang ke ahokpet ihut isi abang ke ASDC atum ke chesonglo, sitame hala national political party atum labangso bidi langno. Hidden policy haladak, regional political along nangpaludun chok masi Doctor Jayanta Rongpi lapen Holiram Terang aphan pachekak daklo. Halatum aphan Hemprek kepahangji labangso avarsai abang pipedetlo. Tame next abang ke Congress atum nangcharilo ningkan krepho, sitame latum abang ke mo pen ili pulo triple engine tangdetlo ke latum. Diphu ta latum Congress atumlo, Dispur ta Congress atumlo, lapen ha Delhi tame Congress atumlo. Tame triple engine ningkan phro charidet pen, krepho charidet pen pusitame latum abang ke Hemprek vanve means latum abang ke Hemprek aphan aning hanghe lapen kevanji aphan latum sai klemkle. Lapen non kibom BJP atum ta lasonlo, latum ta triple engine lo, latum sitame lasonlo, latum Diphu tame latumlo, Dispur ta latumlo, lapen Delhi ta latumlo, triple engine lo. Apo, aphu, apo, aso, latum chelangtoilo sitame, latum Karbi Anglong arat akar-i, pining pen ningkan phlikep lo je Hemprek akangthim nai pu, halaso Hemprek kangthim latum ke ar-i-e lapen klem angtungte pusi angthek abang ke pini anta pichun un-edetlo lapen vanpipedetlo. Sehang. West Karbi Anglong Hamren Rongsopi KAAC Branch Secretariat along tame Karbi Anglong Autonomous Council along kechengsi Chief Executive Member, CEM kemancheng abangphu karlitang Khorsing Terang aphan kachikimo ajaimek ingsamjin pensi chunponlo. Hamren pen Birson Ronghang, Karbi Anglong. Ningkan 71 karlitang ilitum Karbi Anglong Autonomous Council kechengsi a CEM akehai Khorsing Terang dak katalon pon, alangliphan kachikimo pon, dak Under Secretary Office dak Hamren along, pini ladak kechengsi nelitum milur keiponlo, lapen aphi dak rat ameipi along pinan student atum aphan sitame Khorsing Terang arjan kihi laso award mukha ta pipon longlo, lapen ladak nangchetongdun manpeng aluhi recho kehai alangli sitame alam ningje ponlo. Lapen ahoklo ilitum phurkimo aphan ke chikimo vek nai. Athema alanglitum halaso ahut ko-an keduk kelak kabor-i pen ilitum Karbi Anglong a district vandet aphi pen ilitum council nangvanpi abangphu a CEM akhai aphan non ove kimi atum sitame chini nangkok. Lahai chikimo alam a-program lahai ason ilitum biponbomlo pulote non ove kimi atum ta chinibompo. Athema monit akai ke phurkimo chinivek nangji. Phurkimo chininelo pulote non ilitum dobom ahut ta linglang hirji tahai. Armu iphrang ilitum kemang kemung akam ason ta ilitum chun-e le un-edet tahai. Lasi ilitum Karbi Anglong a-district nangpalong lapen council nangvanpi abangphu bangphi atum aphan ke ilitum bang phurkimo laso kebipon thek ilitum chorore un-e Karbi Anglong Autonomous Council itum kachinghon nei ning chethe nei. Ilitum CEM Doctor Tuliram Ronghang sir alangli lahai keklem kamatha nohok ta chunpon nei mipon nei pu kaike amat kabor-i nelitum aphan nangpingkhat. Alangli ta sangkok ke kaike amat ta kabor-i ajo pherlo sitame kosonsi Karbi Anglong arat apharman kangthurpon unji ma, ahavar aphan ma kosonsi karjap kangthurponji ma, ba bang ahavar alongri pen sitame ilitum paprek unchetji ma, a-district sitame itum paprek unchetji ma, padevelop unchetji ma pu abang kaike ta kemang do. Lasi alangli kamatha pen ason amo ilitum kamjam theklong ulo. Lahai abang ke ilitum chorore un-e. Lasi non ove kimi atum aphan ta nelitum ahin pen choningrilo. Ja anuttin sitame ingsamjin pen ilitum monsam do pen ilitum Karbi Anglong hini a-district sitame monsam kedo thek pen mo iphrang la-an sose kimi kechunji aphan, kabor-i aphan, education environment ta ilitum mesen keklemji aphan ta kenangsot. Ihut isi ke ilitum Karbi Anglong suluk sudak atemon ke donangkoklo, ilitum kehang kemang ason plengple ti ke labang dokoklo. Setame penang an ason abang ke monsam kedo pensi ilitum kechunlo. Lasi la school pine kebon kangkir dolo pulo tangte ilitum student anatthu lo charli asong ahin, lo charli ahin pen tame osomar ahin pen tame quality education abang ilitum long un-edetpo. Lasi non abang ke aphi ong nanglitum theklonglo, education a-quality abang kaike amat nangbatbomlo. Lahai nangbar abang nanglitum theklonglo, West Karbi Anglong sitame science stream along 100% kepass ke ilitum West Karbi Anglong. Lapen neli homosti along sitame Bhoksong High School along ke third term sanlo, labang han 100% matric kepass hadak candidate atum. Pen Sumila Ronghangpi School nanglitum chinilo, Sumila Ronghangpi Memorial School pu nelitum senglo, CEM Doctor Tuliram Ronghang sir along ahin pen nangcherapdun, pen ajala nelitum senglo, pen solailo, pining first batch abang tame 100% si kepass. Third division ave, second and first. Bhoksong High School abang ta ningkan thom angbong pen last ningkan hini abang first and second division si pass saidelo, third division ave. Lasi isi apor kimi ilitum dak non dobomlo, monsam kedo pen ajok, lasi kaporhi atum sitame porhi theklo, pen kethan atum sitame kaike amat vang theklo, laso education a-quality abang ke mebomlo. Wan sose ilitum along dak IAS, IPS officer ba ACS officer keman nangji pu aphan sitame ilitum CEM sir abang free coaching council pen bor-iponbom, Diphu along, Lanka along lapen Guwahati along ta pilo. Lasi non ACS kepassdun atum ta ilitum Karbi Anglong ta batbomlo. Lasi lahai education a-quality abang nangbatbomlo pulo tangte ba ilitum kadokave kamatha kamunthi keklem kedang, di, ilitum a-quality nangmebomlo pulo tangte ilitum ta, ilitum Karbi Anglong district ba Autonomous Council pangkangsar alongri tame pijo pen sitame ilitum lephrang dambompo. Non me-ulo, nanglitum ta theklonglo, non school tin along sitame konane ke hostel facility kave ajoine, heloving ving osomar atum vang pen do thai ave pu ajoine pen mane atum ke class 5 pen drop out der tik, porhi un-edet tik. Non abang ke isi isi high school along si high school penang an school non first phase along nanglelo. Ilitum CEM sir, alangli Central Minister, Tribal Affairs Minister Jual Oram pen chingkisi, MP sir Amarsing Tisso, CEM sir Doctor Tuliram Ronghang sir, la kadokave alangtum kamatha kabor-i pen ajoine penang an school, high school along lahai abang girls 50 and boys 50, di, lason a-capacity mane hostel building vanlo. Non ongoing process mane construction, ongoing construction, non neli homosti ke construction dobomlo, neli homosti along ta kethom longdun, alongtin homosti ta kelongdun dolo. Konane kelongdunde dolang pusitame la second phase vangpo. Lalo pulote laso hostel pen ta prekdakji. Hadak hostel along dolo pulo tangte Komane atum abangke school regular dun un-e atum mai school regular dun longpo, ladak quality education longpo, kepass kadokave result ta mo aphrang mesenpo. Lasi chorolo, nanglitum lahai birta nanglitum ahin pen sami pachethang nangpo. Karbi Anglong Autonomous Council laso ahin pen chinglok, akaprek kaprek a-side pen sami kachingthurji aphan kaike amat Team Karbi Anglong ke kadokave ilitum lo, kadokave ilitum bor-i lonang, ilitum CEM sir abang songjalo, alangli nangpajapon lonang, ilitum cherap chetudun bom nang. Kalioni alangroi along bomb blast, Theodin current haihui pen lang-ok kiri ington nangpo pu rong asar Karbi Student Association, KSA lapen song atum pen kepachinipon. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola Recho Mili tovar krongthom chetok along Nilip rong asar KSA lapen song atum pen chethan chimum asai kedengpon. Rong asar Karbi Student Association lapen song keja atum isi Kalioni alangroi aphrang ateng pen ason kemesenji aphan rat atum aphan pachinipon. Bangso kepachinipon alamthe ke Kalioni alangroi along ke maduta bomb blast mate bomb kepangbop pen lapen Theodin mate dovai kechor lapen battery pen ok kiri hai asai klempon longlelo pusi sodak pen rat atum aphan than pachinipon. Keteng aron ateng pen patoite mate kethan aron ateng pen patoite pen klempon abangphu aphan pen ke sodak pen ingsaipon nangkokpo puta rong asar Karbi Student Association lapen song keja atum pen pachinipon. News Desk Report, Karbi Anglong News. Tum aphan choro parpiklo, pini Nilip havar along, rong asar amei, forest lapen Karbi Lo Charli Asong, lapen nelitum la, risim ke-ot barim asong atum aphan tame lamthe isi, kehang pen ajoksi itum nangchetongdunlo, lapen alanglitum labangso amei kepha apot choro parpiklo, lapen nangtum media akorte jirpo atum nangchetongdun apot choro parpiklo. Pini langroi along ok kiri bikhek abangke kenangsot ne abangke, bomb kapangbop pen ok kiri, lapen, battery pen electric shock kepi pen ok kiri, anparta dovai kechor pen ok kiri, lason thom pen ajok ok kiri ahormu abang ington nangji pusi labangso angdeng keklem dolo, labangso along nelitum, tame chedondunlo, lapen alangtum ri kiri ahut kopine angdeng theklonglok pute alangtum kangsai angdeng la rong asar pen kedeng nangji aron do, lapen forest pen keleng nangji aron do, alangtum keklem akangsai along nelitum tame cherapdun doji, lapen neli kadokave nangchiningri lahelo, lason thom ahormu abang langroi kapangthirji aphan, colony, bisi colony alangroi, Phonglangpi alang pusi pulo. Bangso alangroi kapangthirji aphan, mo tame kevangjilang arni, labangso alangroi pangthir-etlo pute, monit monohor kadokave aphan tame akerap thepik doji, si lang kapangthir aphan, lapsi ok kiri kaphalang notap, halabangso angdeng keklemkledetji aphansi neli chiningri la, electric shock kepi, bomb kapangbop, lapen, dovai kechor, lason thom ahormu angbong abangphutin, akhei atum setame, prekjam akhei atum si labangso angdeng pen kachepehelo pen langroi kapangthir akam kacherap rapetji aphansi neli chihek pen lam chiningri alamthe pen nangdaklo. Kardom. Longri krehini sar habe amei lapen Hema Longri asar atum pen Nagaland border Lahorijan along mesen pen humri damlong. Longri krehini sar habe amei lapen Hema Longri asar atum chelangsi Karbi Anglong district border kedo-an along kahumri damji aphan barponsi kechengsi Phaikuni achiklo niphai 28 arni Nagaland border Lahorijan alongsi humri dam papranglo. Longri krehini sar habe amei atum pen Nagaland border along ke-epon along-e along vopi phakpi pensi hadak karlitang rong asar lapen kaprek karlitang manpeng kedo aphan ingdukponlo. Labangso kangdukpon ahut vomut vokan lapen phak angthin anta mesen pusi LKSHA ameiphu Mensing Teron pen than pachinipon. Lapen puthot Golaghat border Kohora alongsi humri damthupo pusi pachinipon. Laso kahumri dam along Longri krehini sar habe amei ameiphu Mensing Teron, kongchunbang Hemari Engleng, habe Jugendra Engleng, bidisar Longsing Rongpi, dunmeiphu Rajen Kathar, rong asar Nimarli Asong atum lapen kaprek kaprek manpeng kedo atum chetongdun. Borthol pen Priyanka Balmiki, Karbi Anglong News. Ahin pen ilitum meiphu do, meiphu ahin pen ilitum pini ladak ilitum, Lahorijan along, hot pot kevang, mane adoi ahoi along ilitum, longle longchong along ilitum ladak, tiring kachingduk alamthe aputhak pute petha nang ahin pen alangliphan jongpon iklo. Kardom, Nelitum Longri Krini Sarpi Amei lapen Hima Longri, Longri Asar lapen dak Lahorijan along kedo rong asar kedo-an atum pen nelitum Nagaland ahoi along dak Dudu Colony adim nelitum Karbi aron hako pen vangrap lampu anta nelitum ingtonte lapen laso kangtonji kali, nelitum non kabor-i thuke ahoi ko-an ma kedo-an abangke nelitum along tin ta long-e-e ponji. Lasi non ke-e pontang adim an abangke pini kechenglo, dak Nagaland ahoi alonglo. Ladak nelitum vopi phakpi kipi kapajir along vopi abang ta vomut vokan mesen, vomut vokan ta par-eprat, lapen ke ladak keklem kedam rong asar atum anta nelitum along nangcherapdun, lapen so-arlo asong atum anta nelitum along nangcherapdun. Lason thakthaksi along tin ta, ahavar tin ta, a-Karbi atum, adui ahoi kedo-an a-Karbi atum abangke ilitum Karbi tangte Karbi, ilitum khei isi, ngai isi, lapen longri isi, longpat isi, lapen ilitum alongri philang ke bang aphan pekpedetji aphansi ilitum Karbi akhei kedo-an abangke isivet nangji. Lason thakthaksi non iphrang aron nelitum damthupo, la abangke Golaghat ahoi, Kohora mate Kaziranga adaklo, ladaksi nelitum non damthupo, lapen ke pini ladak jutdet pen haladak dampo, lason asai si haladak ta nelitum klem nangpo pusi pini rat Karbi Anglong arat atum aphan nelitum Longri Krini Sarpi Amei lapen ke Hima Longri Asar lapen so-arlo asong atum do, rong asar atum do, ansose nelitum along ta nangcherap nangchitudunpo pusi nelitum asong ahoi pen ningthe pensi kardom nangpajirlo, kardom. Chokihola Mohen tovar krongphli chetok along Nilip block an kacheleng atovar semar ponpo pu KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang pen lamchak kipi pon. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Chokihola Mohen tovar krongphli chetok along Lindok Rongpi arong asar, Tokbi arong asar atum pen chenglok penang an rong asar, mekar asar do-an sarlar atum lapen Mohen tovar krongphli chetok along chingrumsi Lindok Rongpi arong pen Nilip block an kacheleng atovar prapjin pen semar daprangji aphan KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang mate Team Karbi Anglong atum aphan pinpur alo pajirdunlo. Lapen Mohen tovar krongphli chetok along pen ha Nilip block an kacheleng atovar prapjin pen semar ponpo lapen dolong hini sitame semar pon lapo pu KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang rong arat angno lamchak pen than pachini pon. Lapen kedamtang bangso tovar kasemar pon hoi a contractor aphan abangke bangso akam pipon thuvai-velo, kaprek a contractor aphansi piponpo pusi than tekang. Nilip pen Philip Tisso, Karbi Anglong News. Nangsomlo. Anujok nangsomdet pen aphi ako neli dak Karbi Anglong Autonomous Council pen tender ta call-lo. Tender call-et pen ke contractor aphan ta allotment pilo. Seta lason a contractor do Karbi Anglong det le Assam ta do, All India ta do. Ladak contractor aphan kam pidet aphi seta mai kam cheklemkledet titi do. Running bill enpo, laso running bill en ahut ke ale dokok. Hala ale kedo ahut abangke, latum abangke tangka abang chibikokpo, anke ale ave akam abangke latum abangke klemkledet titi. Lasi pini chini laso akam abang klemkledetpo, lasi dak neli non prapjin pen akaprek aphan tame kam apeklemji aphan neli bor-iponpo. Contractor mesen a contractor kiri aphan bor-iponpo. Lapen dak bridge ta ave pu pini si kachinilang. Dolong hini do. Dolong hini do. Laso dolong hini aphan ta aga kaprek nangdi pen avarsai keklemji aphan neli bor-iponpo. Laso committee bai cheng. Pining angbong, pining pachun aphan. Pining angbong kapachunji aphan. Pining angbong chundetlo, nonke December chiklo jonvar ke klem un-edet mati. Lasi moning January malom pen kam pangchengpo, chiklo jonni jonthom bak ta tangdetji ke lake. Laso ke mesen aphan, a contractor mesen, a contractor aphan kipiponji aphan neli bor-ipo. Ladak Dilip Terang pu a contractor si kipilo, Karbi Anglong Phuloni asor. So a contractor abang kam petangte dopik, Karbi a contractor hini kethom do, bang hini bang thom do, John Milik ta lo isi pen ana kam en pen amatsi kam petangtedet do. Lason thakthak si hala Bajaj atum. La Bajaj atum ta penang ako akam Diphu along matalo Science Planetarium pen chenglok, lapen ke RCC Bridge pen chenglok, Government Law College pen chenglok, Medical College Auditorium Hall pen chenglok, 100 bedded hospital dak Bokajan along pen chenglok, sob hapda nangselo, lasi Chief Minister abangsi review korisi, halahai contractor aphan blacklist korisi, non ako press halahai a-scheme anta me tender kolpo. Lasi emethang amonit atumsi kechokchelo, Karbi amonit si dak a-contractor talo, lasi non ako akaprek asai angdeng keklem aphan bor-iponpo. Te. Ingdeng hini Karlitang Hingchong Teron kachikimo amen pen Hamren along ward wise football knockout tournament kepathu kepangchengpon. West Karbi Anglong Hamren rongsopi Rongbong Ronghang pathu aklam along Phaikuni niphai 28 arni pen ward wise football knockout tournament kepathu chengpon tanglo. Bangso along Karbi Student Association Hamren Head Branch pen paturbi ponsi lapu Hamren Town Municipal Board pen tame cherap chitodun. Lapu Karlitang Hingchong Teron ahem isi pen bangso kepathu kecheng pen kejut an setame mesen ingsamjin pen kejun pon thekji aphan hirjume pajirdun. Hamren pen Birson Ronghang, Karbi Anglong News. Pini ladak Rongbong Ronghang playground along Karbi Lo Charli Asong Hamren Head Branch pen patirpi ponsi ingdeng hini football tournament ward wise dak Hamren Municipal Board angkang along ward wise dak tournament pini chengponlo. Pining abangke ingdeng hini lo, lasi pining aningkan labangso tournament lake ilitum Karlitang Hinchong Teron amen pensi pining ladak nelitum Karbi Lo Charli Asong dak Hamren Head Branch pen dengponlo. Lapen alanglitum a-themes lake just metpet itum raki kecho pen kachepajok nangji. Labangso aputhaksi alanglitum themes enponlo. Lasi labangso a-themes ke-enpon nangkok alam abangke lapulo, Hamren ahavar along abangke langdamlo te West Karbi Anglong angkang abangke drugs kecho aphai ke ake-ong nai asonsi itum thekpon longlo. Laso drugs kecho pen ajok a-stage nangbatbom vansi non abangke ingprim kachipi angdeng anang lerok masi ke-ongdung a-uve kimi itum dak HIV infection abang ta nangdotanglo. Lasi lahaihui along mathaponlo dak KSA Hamren Head Branch atum isi pen isi kamatha parsik ponsi je uve kimi atum aphan kepabijiji aphan. Je kaprek kaprek dak pini abangke dak football tournament biponlo. Lapen kaprek kaprek sports activities pen chenglok. Kaprek kaprek dak skill ahin pen sitame alanglitum keklem ponji aphan kengkam chejorponlo. Kopi apot ma pulotangte itum sport culture anat jongsi kepangno dolo pulote lahai raki kecho pen sitame itum chepahelo longpo. Lapen abang itum skill kadokave jongsi ilitum kadokave a-uve kimi atum along ta dolo pulote itum kereng avarsai aphan sitame isi akeme dopo. Lasi pini pen abangke dak sports ahin pensi chengponlo lapen kevangji arni sitame alanglitum kaprek kaprek dak uve kimi atum aphan akeme ahin akengkam kachejor aphan alangtum kamathapon dolo lapen alanglitum kamathalo. Itum Karbi Lo Charli Asong Hamren Zonal Committee ahin pen sitame kaike arjapdun verlo lapen son thakthaksi pini ladak kethe keding Hamren along itum jasemet pe itum Socheng constituency MAC itum kachinghon MAC sir tame pini dak aluhi aman pen nangchetongdunsi alangli tame ladak ardi dojot alam rat aphan thankanglo, son thakthaksi itum ladak kethe keding municipal board pen chairman pen chenglok ward commissioner atum kedo-an lapen dak social workers atum an sitame pini labangso kangpu ajai mek tong me nangchetongdunsi ardi nangpidunlo. Lasi nelitum Karbi Lo Charli Asong Hamren Zonal Committee ahin pen sitame Hemphu Mukrangpi Rasinja along hirjume chohanglo je labangso second football tournament ward wise itum Karlitang Hinchong Teron amen pen kebipon labangso tournament mesen me-et pen itum kepachunponlo aphan arnam hirjume hanglo lapen ke sining chom rongme keplangdet Hinchong Teron akehai aphan sitame chong rongme along rengdok rengmi pen kedodun longji aphan lapen abangke alangli kepamokang apdak alanglitum a-family aphan sitame arnam akanghon pen kaike alang sitame choklem chodam amo an sitame mesen me-et pen alangtum rengdok rengmi pen kedodun longji aphansi nelitum arnam hirjume hangpilo. Lapen ke kevangji lang arni sitame itum Karbi Lo Charli Asong pen itum Karlitang Hinchong Teron aphan komantu neta itum tenene athe alangli dak pirthe dotik ahut khei longri aphan uve kimi atum aphan dak Hamren arat aphan keklem kangsip amonit abangphu lapen alangliphan nelitum kadokave sitame chini alangli ke inut thek reset abangphu. Lasi alangli ilitum aphan nangke-okang ilitum aphan thedung kanahok dolo. Bonsitame alangli keklem kedam amo nelitum chini, alangli vision nelitum chini, lasi alangli keklem kang an sitame nelitum onarji lapen alangli keklem kang un-e along an sitame nelitum follow up ensi, nelitum kepapleng aphan sitame nelitum Karbi Lo Charli Asong pen klemponji. Si pini labangso media ahin pen nelitum Karbi Lo Charli Asong pen circle a-Karbi aphan message kipi ke lalo. Let's move to a sport culture. Say no to drugs, yes to sport.